Baransua batambah makan iyo, Bu. Ah, tu. Dibuekan bubu, Pak. Bubuah. Diagiah gulo saka atau gulo pasie. Nde disendokan ka si bayi ko lamak dinyo. Terus berkembang. Umur ini dari 6 bulan, 7 bulan, 8 bulan, sampai setahun. Pencernaan paruik semakin rancak, semakin kuat. Barubah nasi tadi, Bu, manjadi nasi tim, Pak. Agak bakarian saketek. Diagiah lo gulo. Kalau sisuak di wakatu ambo ketek-ketek nampak dek amak, Pak. Itu nasi nan agak balambuikan, Bu. Ah, dilicak lo jo sendok model ko, Pak. Ah, diagiah gulo. Ah, disendokan ka si bayi ko, lamak dinyo. Baa dek lah samakin kareh juo, Ustaz? Karano manuruik ilmu medis, pencernaan samakin rancak, samakin kuat. Terus berumur 10 bulan, setahun, hampir cukup, gigi di atas hampir lengkap, yang di bawah. Eh, ruponyo, Pak, makan awak, makan si kecil. A nan awak makan, itu lo nan nyo suok, Pak. Lah samo makan awak jo inyo. Lah samo-samo makan nasi kareh. Baa dek tu, Apak Ibu, pencernaan paruik lah kuat. Sahinggo a nan awak makan, nyo makan pulo. A nan lamak di awak, dinyo lamak pulo. Sampai umur berapa? Sampai umur 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun. Sampai pada umur 50 tahun, Pak, lah mulai gigi sakik-sakik, Pak. Partamo, garaman nan sakik. Balubang saketek, biaso, balubang saketek, biaso, balubang, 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 sakik, Pak. Dibawa ka dokter gigi. Onde, Pak, gigi apak ko, Pak, lah balubang. Tu baa rancak, Bu Dokter, Pak Dokter? Kok ka ditumbok, alah gadang lubangnyo, Pak. Kok ka ditumbok, lah banyak semennyo ko mah, Pak. Ntu baa? Dibongkar. Lah, Pak. Lah kurang. Mulai kurang ciek jo duo, duo jo tigo garaham. Lah di umur 55, garaham habis, taring lah runtuah. Tingga gigi se. Tibo dimakan, Pak. Lah payah mangunyah. Lah payah mangunyah. Di umur 57, tingga anam gigi di ateh, ampek di bawah. Cukuik umur 60. Eh, Pak, lah di umur 60, tingga panjago gawang se tigo buah lai, Bu. Duo di ateh, ciek di bawah. Baa dek tu, Apak Ibu? Kalau seandainya geraham, entah itu gigi, gugur satu per satu, menunjukkan pencernaan kita kembali melemah, Pak. Kalau ndak picayo, Ibu bisuak tanyo ka dokter kalau ndak. Paruik awak mulai malamah pencernaan. Lah. Amin dek kawan, Apak Ibu, ado nan dilawan tu, Pak. Keadaan nan diagiahan dek Allah nan model itu. Nyo pai ka tampek dokter gigi atau ka tampek urang mambuek gigi, nyo ramba gigi nan balabiah tigo tadi tu, Pak. Nyo ganti jo gigi, jo gigi a nyo baganti, Bu? Oh, jo gigi palasu. Nyo ago nyo tanyoan gigi ko, Pak. Mulai dari gigi nan sangaik murah harago. Ado nan 2 juta, ado 6 juta, ado 10 juta, ado 15 juta, ado nan paliang mahal sampai 45 juta. A jo kecek urang tukang jua ko, kalau nan 45 juta ko, Pak, talok dek nyo makan tulang ayam, talok dek nyo makan gajebo, talok dek nyo makan kalio. Dek nan doyan-doyan jo awak salamo ko makan itu, Pak. Dek pitih lai, ah, bialah, Pak Dokter. Gigi nan paliang rancak tadi tu nan 45 juta tu ah. Lah dipasang gigi ko, Bu. Sampai di rumah, rupanyo ado randang. Lansuang apak ko makan jo randang, Pak. Yo lamak renyah dek nyo dibuek, eh. Bisuak nyo pai lo ka Padang Panjang, singgah di Gumarang, nyo lapia lo gajebo. Lamak gajebo ko doh, Pak. Tiok makan, tiok sabanta makan gajebo, gajebo lamak dek nyo. Tiok makan kalio, kalio lasua dek nyo. Tiok makan ayam, lamak tulang ayam dek nyo. Tibo di musim kalamai, nyo makan kalamai. Kiro jo gigi-gigi tu baok kalua. Lah. Nyo lapehan salero di apak ko, Bu. Ruponyo 6 bulan baru, Pak, jatuah sakik. Jatuah sakik apak ko. Lah, dibawa ka dokter, dipareso dek dokter panyakik awak ko, Pak. Ondeh, Pak, alah nan apak makan sabalum ko, ko, ha? Baa dek tu, Pak Dokter? Apak, panyakik apak ko namo tukak lambuang. Baa sababnyo dek datang tu, Pak Dokter? Saluruah makanan nan apak makan tu ndak talok mangunyah dek paruik gadang apak tu. Sahinggo luko paruik apak dek nyo. A nan apak makan ko balakangan ko? Bacaritolah, Pak. Samanjak ambo mambali gigi palsu ko, Pak, sangaik kuek gigi ko. Sagalo ambo lantuang sado. Gajebo ambo lapia. Kalio ambo cuboan. Tulang ayam renyah dek nyo. Ndeh, Pak, ndak talok dek paruik apak mangunyahnyo lai doh. Ko sababnyo ko, Pak. Jadi ndak saimbang dek ko, Pak. Timbul pertanyaan, tujuan untuak a atau gigi palsu tu laku, Ustaz? Lakunyo gigi palsu tu duo sajo, Pak. Ciek, Bu, untuak manapekan kecek jo bacaan. Kok baco Al-Quran awak tapek bacaan awak, Pak. Kok mangecek, tapek kecek awak dek nyo. Nyo masalah bersangkutan jo gigi tu ndak, Bu? Bersangkutan jo itu. Nan kaduo, lakunyo gigi palsu tu hanyo untuak selfie. Untuak selfie, Pak. Awak diundang baralek dek kamanakan. Lah pai awak baralek, dibawo lo neneknyo. Ah, pai jo nenek, si kakek ko, Bu. Pai jo nenek, salasai makan, lah basalam-salaman jo marapulai anak daro. A jo kecek kamanakan ko, "Mak, mak, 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 ngko, ngko, ngko. Bafoto awak dulu, ngko." Lah tagak nenek sabalah kanan, apak sabalah kiri. Partamo, Bu, gaya serius. A jo kecek urang tukang foto, Pak. Sakali lai, Pak, sakali lai. Gaya bebas, Pak. Gaya bebas, Nek. Antah itu laku tu, Pak. Tapi kalau untuak itu nan sarupo tadi, ndak talok dek paruik. Untuak itu, Apak Ibu, a ujuangnyo dari bait yang partamo ko, semakin senja umur kita, pencernaan semakin lamah, ditunjukkan lewat gigi dek Allah. Untuak itu, Apak Ibu, kito nan berumur lah 50 ka ateh, kito paliharo makan awak elok-elok, Pak. Sahinggo awak salalu sehat. Kalau sehat awak, Pak, ibadah samakin sempurna awak karajoan. Moga nah, Pak Ibu, kito sehat wal afiat kasado-sadonyo. Amin ya rabbal alamin. Babak nan kaduo, Pak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarikalah, wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Katakanlah, wahai Muhammad, sesungguhnya salat aku dan seluruh ibadahku dan seluruh hidupku dan matiku, aku peruntukkan hanya karena Rabb sekalian alam. Tidaklah ada sekutu baginya, dan yang demikian itu Engkau perintahkan kepada kami. Kami adalah yang pertama sekali berserah diri kepada-Mu. Beko kito caliak Al-Quran di rumah, Pak. Surek Al-An'am. Surek Al-An'am, surek 6, ayat 162 jo 63. Nah, sebelum lalok kito caliak ko, Apak Ibu. Apak Ibu ambo yang dimuliakan Allah, agar pengajian kita malam hari ini, Apak Ibu, tak sulit dibawa pulang. Kok ditanyo dek cucu atau anak beko nyampai di rumah, "Ya, ya, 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 ya. Anak, a kaji ustad tadi nan jak di Padang Panjang tu, ya?" Bisa ya kecekan beko ibu kecekan. A judulnyo nak ko a. Lah. A temanyo kaji malam ko, Apak Ibu? Penjara terdahsyat. Lah ado judul kaji ustad awak nan itu, Ustad? Alun ado, alun ado, Pak? Alah kini, Pak. Ka barunyo. Ka baru. Lah. Sekali lagi ambo ulangi, Apak Ibu. Tema kaji awak malam hari ko, penjara terdahsyat. Nah. Kalau seandainya itu yang dikemukakan, di manakah penjara terdahsyat? Ambo yakin, pikiran apak jo ibu lah malayang jauah. Penjara terdahsyat itu, Ustaz, di dunia ada di Kuba, di Guantanamo, yang dibuat oleh Amerika beserta Eropa. Nde jauah ko mah, Apak Ibu. Di ma, Bu? Di Guantanamo. Jauah bana contohnyo, Ustaz. Ado nan dakek di Indonesia. Penjara terdahsyat di Indonesia. Di ma, Pak? Nusa Kambangan, tahu lah, Pak, yo. Bilo Pak baliak situ? Aje kecek apak, di Nusa Kambangan, Ustaz. Batua tu, Pak? Cilacap seberang sono. Kalau seandainya ada narapidana yang sudah dioper ke situ dihukum, duo je tampuannyo, Pak Ibu. Kalau ndak hukuman selama hidup, hukuman mati. Nah, kalau narapidana yang sudah dioper ke sana, tu lari tajinyo, Pak. Lari nyalinyo tu. Jika kecek urang nan lah pernah pulang jak di situ, mengerikan. Lalu penjara yang dibikin oleh manusia itukah yang paling dahsyat? Ndak, Pak. Dulu ada ulama besar yang bernama Ibnu Taimiyah. Beliau hidup di zaman Abbasiyah. 16 tahun dalam penjara, Pak. Sebanyak 56 karangan buku dia selesaikan. Di mana dia selesaikan? Dalam penjara. Ternyata penjara itu oleh Ibnu Taimiyah Baiti jannati. Penjara ini adalah sorga saya, ya Allah. Sehingga, Bapak Ibu, Ibnu Taimiyah sampai meninggal dalam penjara. Jauah bana contoh ka balakang, Ustaz. Kita cari yang di Indonesia. Profesor Doktor Honoris Causa, buya awak, guru besar awak, sampai hari ini. Walaupun jasadnya sudah tiada, tapi sampai hari ini, Pak, masih mendidik kita lewat tulisannya. Iyo tu, Pak. Apo lai ambo? Nah. Selama 3,5 tahun, Buya Hamka dijebolkan oleh Soekarno ke dalam penjara, dimasukkan tanpa diadili, keluar juga tanpa diadili. Kan iyo bana tu, Pak? Ndak ado diadili doh, Pak. Ditangkap, dijebolkan, kemudian keluar, keluar sendiri. Berapa lamanya sekali lagi? 3,5 tahun. Selama 3,5 tahun itu, Buya Hamka bisa menyelesaikan karangan besarnya bernama Tafsir Al-Azhar. Apa kata Buya Hamka ke Soekarno? "Saya berterima kasih sangat ke Pak Soekarno yang sudah memenjarakan saya selama 3,5 tahun. Kalau seandainya tidak dipenjarakan saya, mungkin karangan besar saya ini tidak bisa selesai." Ternyata oleh Buya Hamka, tansi, penjara, baiti, jannati. Jamaah yang dimuliakan Allah. Lalu apakah penjara terdahsyat? Penjara terdahsyat itu apa, Ibu? Kegelisahan. Ah, penjara terdahsyat tu, Pak? Gelisah, Pak. Ado nan bantah, Pak, kira-kira? Penjara terdahsyat itu apa, Ibu? Sekali lagi, kegelisahan. Apa itu yang gelisah? Hati. Apa penyebabnya? Banyak persoalan. Onde Ustaz, kini Ustaz panik, ambo panik-panik Ustaz. Sangek gelisahnyo hati ko ha, sangek paniangnyo utak ko Ustaz. Baa itu, Pak? Sangek banyak masalah ambo kini Ustaz. Utang sabalik pinggang, masalah keluarga sangek banyak. Doso ambo antahlah Ustaz, ndak tangguang-tangguang ambo karajoan lai doh. Panik kini, panik, panik, panik Ustaz. Di ma tingga, Pak? Di Sungai Puah. Untuak baa ado rencana, Pak? Ambo bisuak, Ustaz, ka barangkek dari kampuang ko, ndak talok, ndak talok dek ambo doh. Paniang, paniang, paniang. Kama, Pak, rencana? Bisuak ambo ka Padang ka tampek anak, Ustaz. Pagi-pagi lah pai ka Padang, Pak. Tibo di Padang, 2 jam baru tibo di Padangnyo, bamanuang kali. Ditanyo dek minantu, "Baa keadaan Ayah, ko dek bamanuang, Ayah?" "Ndeh nak, rusuah kini Ayah, sangek gelisah hati ko kini ha, panik utak Ayah, panik, panik, panik." "Untuak baa rencana Ayah?" "Ayo ndak jo lamak di Padang ko dek ko." "Untuak baa rencana Ayah?" "Ayah kan pai siang ko juo ka Jakarta." Lah tabang lo ka Jakarta ka tampek anak, Pak. Lah tabang lo ka Jakarta. Tibo di Jakarta, kiro-kiro, Pak, manuruik jo panyakik ko, Pak? Manuruik jo nyo, Pak? Onde. Sungai Puah Padang bara kilo, Pak? Sungai Puah Padang berkisar sekitar 80 kilo. 80 kilo penjara. Baralah panjang penjara tu, Pak. Lah tabang lo ka Jakarta, manuruik lo kegelisahan ka Jakarta. Bara kilo Padang Jakarta, Bu? Antahlah, Bu. Bara lawenyo pinjaro tu, Apak Ibu. Kama se awak pai, dikaja dek kegelisahan ko. Bahkan labiah capek lo tibo daripado awak, Pak. Bara kencangnyo tu. Lah jo jet tempur Apak tabang ka Jakarta, kencang lo nyo daripado itu tibo. Bara bahayo tu, Apak Ibu. Nan biasonyo, Apak Ibu ambo, kalau seandainyo hati lah gelisah, otak lah paniang, salero makan manurun. Tapi tu tibo di ambo mungkin model tu, ndak, Bu? Tibo di Apak model tu je, Pak? Oh, samo awak berarti, Pak. Samo awak berarti tu. Nan biasonyo sacaro umum, kalau hati lah gelisah, utak lah paniang, salero makan manurun. Kok ado ciek-ciek nan mambantah, eh? Ambo kalau di ambo beda, Ustaz. Di ambo beda. Baa tu, Pak? Ambo samakin rusuah gelisah hati ambo ko, Ustaz. Samakin paniang utak ambo, tu samakin batambuah-tambuah makan ambo, Ustaz. Ah, tu mungkin ndak samo jo urang Apak tu dulu. Iyo, ndak samo jo urang lain, Pak. Tapi secara umum model tadi tu. Kalau seandainya hati lah gelisah, otak lah paniang, salero makan manurun, nan biaso, Apak Ibu, sagalo asam-asam naiak tu, Pak. Asam lambuang naiak, asam urat naiak, asam sundai naiak, asam kape naiak. Ah, cubolah kalau indak, Pak. Kalau dipaturuik juo taruih, Apak Ibu, ndak kan berjarak lamo, insya Allah maukua tampek tidua tu mah, Pak. Kalau ndak picayo, Pak, cubolah bisuak. Lah. Insya Allah, ndak kan hitung hari, maukua tampek tidua dibueknyo. Lah. Bisa kalau dipaturuik taruih-manaruih, ndak diubek panyakik gelisah tadi tu, bisa MPP. Lai tahu, Pak, MPP? Lai tahu, Ibu, MPP? Mati pelan-pelan. Lah. Kalau lah model itu, Apak Ibu, insya Allah manunggu ajal sajo tu. Namun demikian, Apak Ibu, berapa banyak orang yang sudah jebol, yang sudah masuk ke dalam penjara kegelisahan ini, tapi dia tidak cepat sadar, Pak, bahwasanya dia itu sudah masuk ke dalam penjara yang sangat dahsyat. Ma nan labiah dahsyat dari yang tadi, Ustaz? Kalau urang masuak ka dalam panjaro kagelisahan, badan habih, MPP dibueknyo. Tapi kalau urang masuak ka dalam panjaro tahanan, tu gapuak-gapuak kaluanyo, Pak. Cubolah caliak kalau ndak, Pak. Barasiah-barasiah, kamek-kamek kalua. Makan diagiah, kain diagiah, sagalo diagiah, ya, Pak. Gagah daripado awaknyo. Hadirin yang dimuliakan Allah. Agar jangan kita masuk ke dalam penjara yang sangat dahsyat ini. Ma tahu di antaro awak, ambo rasonyo yo lah masuak ka situ kaki sabalah, Ustaz. Kecekan lakeh-lakeh ka Allah. Kecekan ka inyo lakeh-lakeh, Apak Ibu. Tadi ado doa dibaco dek Ustaz selesai, Pak, kita salat. Selesai zikir tadi. Kecekan ka Allah capek-capek, khusyuk-khusyuk. Moga-mogaan, Apak Ibu, kegelisahan tu tarangkek jak di awak. A caro ngecekan ka inyo, Apak Ibu? Allahumma musarrifal qulub, sarrif qulubana ala ta'atik. Ya Allah, Engkaulah yang membolak-balikkan hatiku ini. Hadapkanlah hatiku ini, ya Allah, untuk taat kepada-Mu. Ambo yakin, nak, hadis tu, doa tu, sado nan hafal dapek dek ibu. Kan iyo tu, ibu? Apak ambo yakin jo ambo tu. Sado nan dapek hafal. Kalau dah hafal, Pak, alun dapek lai. Kalau alun dapek lai, Pak, minta ka ustaz beko. Itulah awak kecek ka inyo. Ya Allah, Engkaulah yang membolak-balikkan hati ambo ko. Hadapkanlah hati ambo ko, ya Allah, untuk taat kepada-Mu. Kalau hati lah taat, utak kan madok ka inyo. Kalau hati jo utak lah madok ka Allah, indra badan awak kasado kan madok ka inyo, Pak. Kalau hati, otak, dan indra awak sadonyo lah madok ka inyo, saluruh nan awak karajokan akan hadap, akan patuh kapado inyo. Saluruh yang dihasilkan lewat karajo tu, awak kan magian di jalannyo. Dan ikolah, Pak, yang mambawa kekhusyukan, ketenangan hati awak tu. Jamaah yang dimuliakan Allah. Sumber segala sumber tidak lain hati. Tapi kalau seandainya ambo, hati ambo se ndak madoknyo, Ustaz, ka Allah ko. Tapi kalau utak ambo jan makanan tanyo. Ah, ndak ado carito tu, Pak. Tu bak manakiak gatah di alu tu, Pak. Nah, kini ndak ado alu lai, Pak. Saisuak ndak ado alu kan, Ibu. Ha. Bak manakiak gatah di alu, takkan mungkin itu. Bak mamintak tanduak ka kuciang tu, dak kan mungkin. Sumbernyo adolah hati. Jamaah yang dimuliakan Allah. Lalu siapa orangnya yang itu bisa menghadapkan hatinya, otak, badan, pekerjaan, harta, jabatan, sebagainya untuk mencari mardatillah itu? Tidak lain, Bapak Ibu, orang yang tahu akan tujuan hidupnya, mau ke mana dia. Ah, doa lah baliak, Pak. Lai ndak bosan Ibu mandangaan ko? Doa awak ko saindak-indaknyo, Bapak Ibu, orang yang tahu tujuan hidup ada lima item. Lah, bara, Bu? Limo. Lai amuah Ibu mandangaan kalimo-limo ko ko? Lai amuah, Pak? Sudahnyo beko jam 10 kiro-kiro, Pak. Lai amuah Ibu mandangaan? Amuah bana Ibu mandangaan, dek ambo ndak talok nyampai. Jamaah yang dimuliakan Allah. Kok lah lamo bana beko, Pak, batuak-batuak se, Pak, saketek, Pak, lah tahu ambo gitu, Pak. Baranti se baleh. Nyo kan kes awak mainnyo, yo, Pak. Apolai apak-apak ambo lah tuo-tuo mah. Kini kan kias tu nan di mudo-mudo, kami mudo-mudo kurang, Pak. Kalau nak batumbuak tandang, dah jaleh nyo doh. Jamaah yang dimuliakan Allah. Kito simpel sajo, Bu. Ah, siapa itu orang yang tahu akan tujuan hidup serupa tadi? Sesuai dengan doa, Pak, Ibu. Allahummaftah li abwaban ni'mah. Ya Allah, bukakanlah ka ambo pintu nikmat-Mu. Kok sehat ambo manjadi nikmat. Kok bakaluarga ambo manjadi nikmat kaluarga ambo. Kalau seandainyo ambo beruang pitih, bapitih, manjadi uang tu, ya Allah, rahmat dek ambo. Kok ambo berilmu, ya Allah, manjadi rahmat ilmu tu dek ambo, ya Allah. Nan kaduo, wa abwabar rizqi. Ya Allah, bukakanlah kapado kami pintu-pintu rezeki. Nan jauah Engkau Maha Mandakekan, Yang sulik Engkau Maha Memurahkan. Yang randah, yang tinggi Engkau Maha Merendahkan. Yang haram Engkau Maha Menunjukkan yang halal. Katigo, wa abwabal barkah. Ya Allah, bukakanlah kepada kami pintu berkah, berkah dari nikmat-Mu, berkah dari rezeki yang Engkau turunkan kepada kami. Banyak sadang, saketek cukuik. Kok tanyo ambo kan ndak baa dek ibu? Dek ibu, harato ko banyak nan paralu atau cukuik, Bu? Dek apak, Pak? Cukuik. Cukuik. Sapakaik kato rumah, Pak? Lah. Harato ko, Pak, Ibu, ndak paralu banyak doh, Pak, Ibu. Kalau tidak berkah, yang penting cukup. Ka mambali nan ka samba awak cukuik pitih. Kan manyakolahkan anak, pitih cukuik. Kan mambuek rumah, pitih cukuik. Awak ka basadakah, ka bainfak, ka bawakaf, pitih cukuik. Alah tu, Bapak. Onde Ustaz, awak taragak lo bali Honda, Ustaz. Nyo lah kabutuhan pulo. Pitih lengkap. Alah tu, Mayah. Onde Ustaz, awak taragak lo bali oto, Ustaz. Pitih cukuik. Alah tu, Bapak. Onde Ustaz, awak taragak lo mandaftar haji, Ustaz. Pitih cukuik. Alah tu mah. Lah. A gunonyo pitih banyak, Pak, tapi tidak pernah merasa cukup. Pai mintak wakaf urang, pai mintak infak urang ka rumah awak, lah japuik dek urang. Manuruik urang, awak lah milioner, lah ratusan juta pitih. Diagiah amplop ciek dek kawan panitia. Bara isinyo, Pak? 5.000. Ajo kecek kawan mamintak ko, Pak. Ndeh, ko iyo sabana jaguang gaek ko, ko. Pabilo nyo ka maningga ko, ah? Kan ndak cukuik tu doh, Pak. Samakin banyak pitihnyo, samakin sampilik balapik, samakin bajaik sakua-sakua. Sampilik balapik, sakua-sakua bajaik, hari ujan payuangnyo kapik, pitih balipek-lipek, samba ladonyo palik. Inyo tagasa, otonyo irik. Itulah parangai urang sampilik. Sia tu, Pak? Orang yang tidak pernah merasa cukup. Apa yang tercabut? Berkah. Ako nan kito kecek ka inyo, Bapak Ibu. Wa abwabal barkah. Entah banyak, entah sedikit harta kami, ya Allah, berikan kepada kami berkah. Dek kami paguno, dek kaluarga bermanfaat, dek urang lain taraso kehadiran kami, Engkau ridho dengan harta kami itu. Khairun nas man yanfa'un nas. Alah kayo kito kalau lah model tu mah, Pak. Jadi, Apak Ibu, bialah harato ko, Apak Ibu, kok tibo di pitih banyak. Kan sapakaik kito tu, Ibu? Tibo di pitih ko banyak, di harato banyak, tapi berkah. Kalau setuju kito tu, Ibu? Bu, ndak setuju Ibu dah? Kok ado nan ndak setuju tu, Pak? Ah, tu nyo andok satunyo, Pak. Lah. Jamaah yang dimuliakan Allah, nan paliang rancak tu sakali lai, Pak Ibu, banyak tapi berkah. Tapi kalau ndak dapek nan banyak tu doh, bialah cukuik, asa lai berkah. Jamaah yang dimuliakan Allah. Ampek. Wa abwabas sihah. Ya Allah, sehatkanlah badan kami. Kalau sehat badan, Pak, rasaki ko taraso nikmat. A gunonyo badan sakik, Pak? Tantu hilang nikmat tadi. A jo kecek dokter badan sakik ko, Pak. Onde, Pak, Apak dilarang mamakan sagalo nan bagulo. Indak buliah mamakan nan basantan. Indak buliah mamakan nan bagaram. Tibo di bulan puaso sarupo iko, Pak, ibu mambuek sanok. Buek sanok, Pak. Tapaso duo macam buek sanok ibu, Pak. Nan ibu jo anak-anak buek sanok pakai saka, pakai garam, pakai santan, salengkap-lengkapnyo. Iyo manateh salero caliak ado, Pak. Tibo nan di apak dibuek lo ciek, diabuih aia putiah, dibukak pelo tadi, atau pisang, dimasuakan ka dalam, diabuih. Ndak pakai garam, tak pakai santan, tak pakai gulo. Baitu ka babuko, a jo kecek ibu, ko nan punyo kami ba jo anak-anak. Iko sanok apak. Ndak pakai gulo, ndak pakai garam, ndak pakai santan. Onde ka baraso lah raso tu, Pak, sanok, ndak pakai gulo, ndak pakai santan, ndak pakai garam. Tercabut nikmat. Wa abwaba sihah, sehatkan badan kami, ya Allah. Nan kaampek, nan kalimo. Wa abwabal afiyah. Ya Allah, jadikan, bukakan kepada kami pintu taat dengan rasaki yang Engkau agiahkan, dengan nikmat yang Engkau limpahkan, dengan berkah yang Engkau curahkan, dengan sehat yang Engkau berikan. Jadikan kami orang yang taat, ya Allah. Kenapa? Kami pengen pulang kampung dengan segala itu, ya Allah. Pengen ka ma, Bu? Pengen ka ma, Pak? Pulang kampuang. Di ma kampuang Apak, Pak? Di ma, Pak? Kok ado nan manjawek malam ko, "Kampuang ambo di Sungai Pua, Ustaz." Salah. Ko tampek singgah sabanta sikonyo ko, Pak. Sabanta sampai bilo? Sampai maningga. Antah ka ibu dulu, antah ka ambo kudian. Allahu a'lam, Pak. Lah, tampek singgah sabanta konyo, Pak. Di ma kampuang, Ustaz? Di Sijunjuang, Pak. Salah. Di ma kampuang awak, Pak? Namo kampuang awak tu Darussalam. Di ma kampuang kito, Bu? Darussalam, Darul Qarar, Darul Jannah. Maka yang item nomor 6, Pak, wa abwabal jannah. Ya Allah, dengan nikmat Engkau, dengan rasaki yang Engkau agiahkan, jo sehat dan berkah yang Engkau curahkan, jo ketaatan yang kami selalu usahokan, dengan bimbingan Engkau, ya Allah, jo itu kami pulang kampuang. Wa abwabal jannah. Di ma kampuang kami tu, ya Allah? Di sorga-Mu. Di ma kampuang kito, Pak? Di sarugo, ya, Pak. Situ kampuang kito, Pak. Jo a pai ka sarugo tu tadi, Pak, Ibu? Jo nan limo tadi. Kalau seandainyo lai tahu urang nan sarupo itu, Pak, Ibu, insya Allah nyo ndak namuah neko-neko iduik, Pak. Apapun kondisi iduik, nyo ndak akan pernah gelisah. Takkan pernah masuk dalam penjara itu. Entah hidup sulit, entah itu miskin, entah itu kaya, dan sebagainya. Dia tidak akan masuk ke dalam penjara itu tadi. Sekali lagi, Bapak Ibu, moga-mogahan kita bersama, bersama-sama kita pulang kampung dengan selamat. Di ma kampuang awak tadi, Bu? Darul Jannah. Moga-mogahan, Bapak Ibu, tidak ada kita yang singgah di kampung sebelah. Kampuang sabalah tu di ma tu, Pak? Ado sabalah ciek lai, Pak. Moga tidak singgah kita di situ. Amin ya rabbal alamin. Kemudian, Bapak Ibu, bualan yang kedua, raihlah ketenangan hati dengan menjaga nikmat Allah, menjaga rezeki dengan baik, memelihara berkah jangan sampai lari, pergunakan sehat dengan sebaiknya. Kita selalu berusaha mati-matian siang dan malam, pagi dan petang untuk memelihara dan meningkatkan ketaatan kita. Itu sajalah pengajian singkat kita malam hari ini, Bapak Ibu. Salah janggal banyak maaf. Sebelum ambo tutuik, ado nan batanyo, Pak? Ado nan tanyo, Bu? Pas ya, Pak? Sekali lagi, mari kita raih kesuksesan pulang kampung dengan selamat. Assalamualaikum warahmatullahi.